Welcome to today Fresh Manna. More than conquerors. Romans 8:36 to 39. As dem write am, because of una, we dey face the defeat from morning go reach night, and be like sheep wey dem dey go kill. Inside all these things, our joy don dey full because Jesus love us. But I dey sure say whether na death or life, angels or wicked powers, things wey dey now or things wey go come, things wey dey heaven, things for under this earth, or anything wey God create, none of them go fit separate us from God love because of Jesus Christ wey be our Oga God. Who be conqueror? Na person wey win battle and stand for victory after the fight. But Romans 8 no just call us conquerors. Im talk say we dey more than conqueror through Christ. This mean say our victory no small or shaky. E complete, strong, and sure because e dey stand on wetin Jesus don already finish, not be on human power. Plenty believers still dey wey dey see themselves as defeated or delayed because of wetin dem don see. But God word dey talk better things. For Christ, we no dey defined by fear, failure, or struggle. Na in love, grace, and victory dey define us. To be more than conqueror mean say even if fight dey real, your identity for Christ no dey shake. Our victory start from salvation. Jesus conquer sin, death, and grave through his sacrifice and resurrection. Because of am, we don reconcile with God. We fit live righteous life, and we get strength to endure anything wey life bring. We no dey overcome because of hardship. No, because hardship no dey. No, we overcome because Christ dey inside the hardship with us. Him dey sustain us, refine us, and carry us through. In love dey give us endurance, encouragement, courage, and hope wey nothing fit destroy. Life trials dey real and painful, but dem dey temporary compared to the eternal glory wey dey wait for God children. 1 Corinthians 15:50 remind us say flesh and blood no fit inherit God kingdom. This one dey show say suffering no be the end of our story. God dey use pressure take teach dependence, tears deepen faith, and testing to take build Christ-like characters. As Paul talk for Acts 14:22, na through many tribulations we dey enter God kingdom. But inside every tribulation, God dey teach us how to conquer anything wey wan pull our heart away from him love. No matter how strong the battle dey, anybody wey belong to Christ go still come out victorious. Why? Because Jesus don already conquer. Im resurrection show say death, suffering, and Satan no get the final word. For anybody wey trust Jesus, fear no get power again. Condemnation don break, and eternal life don secure. Na why believers fit stand with confidence even for tough season, because our victory dey for inside Christ triumph. With God love, we no just dey survive, we dey conquer pass conquerors. In love dey hold us steady when emotions fail, give us peace when mind dey troubled, and remind us say our life dey hidden inside Christ. God love no dey passive, e dey protect, defend, comfort, and empower us every day. Satan na our enemy, and he dey send many attacks wey dey steal our joy. Romans 8 mention trouble, hardship, persecution, famine, nakedness, peril, and sword, both external pressures and internal struggles wey fit make believer feel abandoned. But none of these fit separate us from God love for Christ Jesus. The enemy fit fight, accuse, intimidate, and tempt, but e no fit cancel God's purpose or steal your eternal inheritance. For Christ, your salvation dey secure, and in love dey constant for every storm. We no fit win spiritual battles with human strength. Psalm 18 verse 29 show say na the Lord be our strength, shield, and deliverer. Na him dey give us spiritual stamina, renew our mind with him word, and give us grace to stand when we for don fall. Our confidence no dey inside ourselves, but inside the God wey no dey lose any battle. Today, battle no dey physical, but dem dey real. Battles for mind, home, health, finances, and faith. But Jesus talk for John 16:33, say, "Make una cheer up, I don overcome the world." We no dey fight for victory, we dey fight from victory. So make your confidence remain for God. Jeremiah 1:19 talk say enemy fit fight, but they no go win. Isaiah 54:17 talk say no weapon wey dem form against you go prosper. Luke 10:19 remind us say Christ don give us authority over the enemy. We serve mighty God wey dey fight for us, so we fit pray boldly, live courageously, resist fear, and waka in faith. Nothing fit separate us from God love for Christ Jesus. For him, we truly be more than conquerors. Make you come answer this reflection question dem. Which area of your life you need to stop to see yourself as defeated and begin agree with God say you be more than conqueror? How your present trial fit become opportunity for God to strengthen your faith and shape your character? Wetin you fit do this week to stand strong for God word and waka confidently inside the victory wey Jesus don already win for you? Make your prayer come be, Father God, thank you say you don see, assure me say I be more than conqueror and my enemies no go fit defeat me in Jesus' name. Amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share the gospel and to change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh MDVO. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or for Linktree, na God Camp. And you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.